Akong pulong mubo lang kini. Kaya saan na pulong kapainit sa atong mubo? Ang kanang mubo ng pulong kapainit sa atong kasing-kasing. Ang among purpose na ringon, prepare to meet thy God sa Ingles. Pero sa Bisaya, mga andam kita sa pagkatupang sa atong Ginoo. Kinsay gustong kuyog sa Ginoo? Mataas mga kamot! Gamay, ram! Gusto mo namukan? Apilan din sa ita! Magpapukto sa kalayo! Ang kalayo rabang isugnod ang asupre. Kunting nita pino ang kainit. Dili rabang kita mamatay sa kainit. Mainong magagkot lang ang atong manglipot sa masakit. Busa, dili kita magkumedya sa pag-alagad diri sa yuta. Minahal kong isunan di akong Kristo! Hugot bakos, lunod patay sa pag-alagad sa Ginoo. Ade ka kong lingkod, ako kamunuon kamuhanan ako. Ang dili mo to, o sa Ginoo, itambog sa linaw nga kalayo, makita sa bug na 5 vacancy.